Wel, mae'r blwyddyn newydd wedi dod, 2023, anodd credu, neu gwe. Adeg un o'r flwyddyn, so'n ni'n ei wneud addunedau. So'n gwybod os ych chi'n licio wneud addunedau, ond felly chi'n meddwl am y flwyddyn sydd ddod a meddwl am y plans cynlluniau sydd gyda chi. Ble chi'n mynd i fynd ar wyliau. Felly, i rai o'n ni, pwy goleg ni'n mynd i fynd i? Beth ni'n mynd i wneud yn yr ysgol? Ble i symud i fyw, felly? Lot o gynlluniau, a felly hwn yw'r amser i wneud nhw ar ddechrau'r flwyddyn, ploto'r flwyddyn mas. Wel, beth yw ein blaenoriaethau ni ar ddechrau blwyddyn newydd? Efe gwyliau, efe gwaith, efe ysgol. Beth yw ein blaenoriaethau ni? Beth yw ein priorities ni? Wel, ni'n gweld beth yw blaenoriaeth dyn ifanc fan hyn yn Luc 18. Ni'n darllen yn fersiwn Marc o'r hanes hwn, Marc 10, bod y bachgen yma wedi rhedeg lan at Iesu. Bod y dyn wedi rithro lan at Iesu a gofyn y cwestiwn hyn. Ni'n canfod yn adnod 18. Athro da, beth a wnaf i etifeddu bywyd tragwyddol. Efe dyma ein priority ni ar ddechrau blwyddyn newydd. Efe dyma beth sydd ar ein meddwl ni ar y bore yma. Beth a wnaf i etifeddu bywyd tragwyddol. Odyn ni'n rhedeg at Iesu y bore yma, gyda pethau ysbrydol ar ein meddyliau ni. Efe dyma ein prif ffocws ni ar ddechrau blwyddyn newydd. Mae'n mor bwysig. Dim byd mwy pwysig, nag oes e, na bywyd tragwyddol ni. A siwrd mae Iesu yn ateb den? Beth mae Iesu'n dweud wrth y gŵr ifanc yma? Dwedodd Iesu wrtho, yn adnod 19, pam yr wyt yn fy ngalw i yn dda? Nid oes neb da, ond un, sef Duw. Mae Crist fan hyn yn gofyn i'r gŵr ifanc, yn gofyn ac yn gweld beth mae'n i ddeall wrth ddweud athro da. Oedd fe nabod Iesu, oedd fe wir yn nabod Iesu. Pwy yw e'n credu yw yr Iesu? Athro da? Dyn da? Wel, i ni gwybod, nag ni. Mae fwy i Iesu na jyst athro da. Ni newydd ddathlu yn y dolyg, Luc 2:11. Ganwyd i chwi heddiw yn ref Dafydd, waredwr, yr hwn yw'r Meseia, yr arglwydd. Mae Iesu yn fwy na athro da. O'n i'n hoffi beth wedodd Glyn yn y cwrdd cyrolau. Mae'r Iesu yn arglwydd ar y bydysawd, ar y byd, ar ein bywydau ni. Sim ots beth ni'n meddwl am Iesu, sim os ni yn cydnabod Iesu fel arglwydd. Mae e dal yn arglwydd. Dath Iesu i'r byd yn y preseb, nid i fod yn arglwydd, oedd yn arglwydd yn barod. Dath Iesu i'r byd i fod yn waredwr. A mae rhaid i ni gydnabod hyn ac ymateb i hwn. Mae Iesu yn arglwydd os ni'n licio fe neu pheidio. Ond mae rhaid i ni gydnabod e fel gwaredwr. Rhaid i ni ddod at Iesu fel arglwydd, fel gwaredwr yn ogystal ac yn athro da. A mae dyn ifanc yma yn gofyn beth a wnaf i etifeddu bywyd tragwyddol. A mae'r Iesu'n ateb wedyn, mynd mlaen i weid, adnod 20, gwyddos dy gorchmynion, na odyneba, na ladd, na ladrata, na cham dystiolaetha, anrydedda dy dad ath fam. Mae'r Iesu yn profi y dyn ifanc yn fan hyn. Yn adnod 18, ni'n darllen taw llywodraethwr oedd e. Hynny yw, oedd e'n swyddog uchel yn y deml Iddewig. Oedd e'n barchus, oedd e'n gryfyddol iawn. Ni'n darllen bod e'n gyfoethog iawn. Felly yn amlwg oedd e'n gwybod i ysgrythyr. Oedd e'n gwybod y 10 gorchymyn. A mae Iesu fan hyn ar y dechrau yn ateb fel bydde athro Iddewig, fel bydde rabai yn ateb. I ennill iachawdwriaeth, rhaid cadw
y deg gorchymyn. Adnod 21. Yr wyf wedi cadw rhain i gyd o'm ieuenctid, mae'r dyn yn gweud. Yn ôl y llywodraethwr yma, mae wedi cadw y gorchmynion i gyd. Wel, pam mae e'n dod den, os mae'n credu hyn? Pam mae e'n dod i chwilio am iachawdwriaeth? Pam mae'n dod o flaen Iesu yn rhedeg ato fe gan ofyn beth a wnaf i etifeddu bywyd tragwyddol? Adnod 21 mae'n gweud, yr wyf wedi cadw rhain i gyd o'm ieuenctid. Yn fersiwn Mathew, yn pennod 19 adnod 20, fersiwn Mathew o'r stori hyn, mae'r gŵr yn gweud, yr wyf wedi cadw rhain i gyd. Beth arall sydd eisiau? Beth arall sydd eisiau i fi wneud? Oedd y dyn yma'n ymwybodol bod rhywbeth ar goll yn ei fywyd e. Ar llanol, oedd e'n edrych, oedd e'n ddyn ifanc, oedd e'n olidog, oedd e'n lywodraethwr parchus, bobl yn edrych lan ato fe. Ond oedd rhyw eisiau arno fe. Oedd rhywbeth arall, oedd rhywbeth yn eisiau yn ei fywyd e. Oedd gyda fe'r cyfan, yn gwybod e? Yn ermau'r byd, oedd y cyfan gyda fe. Ieuenctid, parchusrwydd, cyfoeth. The world at his feet. Mae'n atgoffa fi tym bach o Ronaldo, y pêl-droedwr. Chi'n edrych arno fe, mae popeth gyda fe. Arian, wel felly dwi ddim mor ifanc ragor, ond i gwario fi mewn ifanc. Ond mae ei wastad i weld ar yr arwyneb fel sy'n nhw chwilio am rhywbeth arall, yn gwe. Mae wedi mynd nawr i dîm yn Saudi Arabia am 175 miliwn y flwyddyn. Oedd 500,000 yr wythnos gyda Manchester United ddim yn ddigon iddo fe. Mae wedi mynd i ryw dîms neb wedi clywed amdano mwyn ennill arian mawr. Mae eisiau rhywbeth o hyd a Ronaldo. A fel y dyn yma, oedd rhywbeth yn eisiau ar ei fywyd e. A pan glywodd Iesu hyn yn adnod 22, dywedodd wrtho, un peth sydd ar ôl i ti ei wneud, gwerth y cwbl sydd gennyt, a rhanna ef ymlith y tlodion, a chei drysor yn y nefoedd, a thyrd canlyn fi. Adnod 23. Ond pan glywodd ef hyn, aeth yn drist iawn, oherwydd yr oedd yn gyfoethog dros ben. Aeth y dyn yn drist iawn. Oedd Iesu, chwel, wedi gweld yn syth beth oedd problem y dyn hwn. Oedd wedi dod i'w raidd y broblem. Oedd e'n ceisio cadw'r gorchmynion i gyd. Ond eto, oedd e'n dyla rhywbeth yn ôl. Oedd e heb roi i galon yn llwyr i ddew. Oedd Iesu wedi gweld mewn i'w galon e. Gweld trachwant y dyn. Gweld trachwant oedd yn ei gadw fe rhag dod yn llwyr at ddew. Yn y llanol, yn gwe, oedd e'n ddyn crefyddol iawn, ond eto oedd ddim yn barod i roi y cyfan i ddilyn Crist. Sylwch ar y gorchmynion oedd y dyn yn honni i fod wedi cadw. Na odyneba yn adnod 20. Na odyneba, na ladd, na ladrata, na cham dystiolaetha, anrydedda dy dad a fam. Gorchmynion allanol yw rhain. Mae bobl eraill yn gallu gweld chi'n i dilyn nhw. Oedd y llywodraethwr yn barod i gadw y gorchmynion hyn, achos oedd eisiau ymddangos yn barchus i bobl eraill. Ond beth am y gorchmynion eraill? Rai llai allanol, rai fwy mewnol felly, rai bydd y bobl eraill ddim yn gweld chi'n i dilyn, na chymer ddiwiau eraill ar wahân i mi. Na i ti ddelw gerfedig, na chymer enw'r arglwydd y ddew yn ofer, cofia'r dydd saboth, na chwennych di dy gymydog. Oedd e'n barod i gadw y gorchmynion hyn. Oedd y dyn yma yn amlwg yn becso fwy am yr allanol na'r mewnol. Wel, di hwn yn wir amdano ni y bore yma. Oedden ni eisiau edrych yn barchus, yn gryfyddol ar y tu fas, ond eto
gyda gwacter mawr y tu fewn i ni. Mae Iesu yn gweld mewn i'n yneidiau ni, mewn i'n caloniau ni. Yr union ffordd oedd e'n gweld mewn i galon y llywodraethwr ifanc yma. Nid y problem y dyn yma oedd i fod yn gyfoethog. Dyw Duw ddim yn gofyn i ni o reidrwydd i fod yn dlawd, i roi'r cyfan i ffwrdd. Mae'r Beibl yn dweud bod e'n beth da i weithio ac i ennill cyflog. Enghraifft, un esiampl fan hyn yn 2 Thessaloniaid. I'r cyfryw yr ydym yn gorchymyn ac yn apelio yn yr arglwydd Iesu Grist i ddynweithio'n dawel ac ennill ei bywoliaeth ei hunan. Peth bwysig i wneud yw i gofio mai arian ac eiddo Duw yw y cyfan. Ond oedd y dyn yma yn caru i eiddo, yn caru arian, yn caru y cyfan oedd gyda fe. A mae hwn yn challenge i ni, nid gwe. Oedden ni'n caru yn eiddo ni yn fwy na caru Duw. Y Sincle Ferguson yn sôn am stori mewn cynadledd myfyrwyr. Mae un o'r arweinwyr yn darllen yr emyn ganon ni gynne, Take My Life and Let It Be. A mae'n darllen y llunellau mas am yr gynulleidfa yn ateb drwy dweud ie. So, fel enghraifft, cymer arglwydd feinio'i si yw chysegri oll i ti. Ie, dweud oedd y myfyrwyr. Cymer fy munudau i fod fyth yn llifo dy glod. Ie, cymer di fy nwylo'n rodd, fyth i'w neithyr wrth dy fodd. Ie, cymer io'r fy neidroi di, gwna hwy'n weddaidd ero ti. Ie, cymer di fy llais yn lan, am fy mrenyn, boed fy nghan. Ie, cymer fy ngwfisa i, llanw hwynt a theiriau di. Ie, cymer fair ar das i ddim, mi ni fynnwn atal dim. A ddim y myfyrwyr yn dywel. Take my silver and my gold, not a mite would I withhold. Y myfyrwyr yn dywel. Maen nhw wedi sylweddoli bod limit yw cariad nhw. Ond nhw ddim yn siŵr os allan nhw roi y cyfan i'r Iesu. Roi y cyfan oedd gyda nhw i'r Iesu. Oedden ni yn meddwl fel hyn. Mae'n challenge mowr i ni, ni'n gweld, ddechrau blwyddyn newydd. Oedden ni'n barod i roi y cyfan lan dros Iesu. Nath Iesu roi y cyfan lan dros don un, ydw e. Pan dath Iesu lawr i'n byd ni, oherwydd i fod e'n caru ni. Pan nath e farw ar y groes, oherwydd i fod e'n caru ni. Os rhywbeth yn dylan ni nôl rhag dilyn Iesu, fel y dyn yma, os rhywbeth yn dylan ni nôl rhag etifeddu bywyd tragwyddol. Sym rai taw arian yw e, felly taw amser, teulu, gwaith, hyd yn oed crefydd, ceisio arddangos yn barchus. Adnod 24 a 25. Pan welodd Iesu ef wedi trysdau, meddai, mor anodd yw hi i rai golidog fynd i mewn i deyrnas Dduw. Oherwydd mae'n haws i gamel fynd i mewn trwy grau nodwydd nag i'r cyfoethog fynd i mewn i deyrnas Dduw. Nid y dweud mae dim ond bobl tlawd bydd yn y nefoedd mae Cris yn neud, ond gweud bod arian ac eiddo yn gallu fod yn rwystyr ryngon ni a Duw. Mae unrhyw beth sydd yn tynnu'n llygen ni oddi wrth Dduw yn gallu fod yn rwystyr rhag fynd i'r nefoedd. Os rhywbeth yn dynnu'n llygen ni oddi wrth Crist. A mae'r disgyblion yma, maen nhw'n sioct. Maen nhw'n syfrdanu. So nhw'n gallu credu beth mae Iesu yn gweud. Dyma ddyn ifanc, parchus, cyfoethog. Mae'r dyn yma'n awyddus i garu ac i ddilyn Iesu. Ond mae Iesu'n gweud wrtho fe, mae'n haws i gamel fynd trwy nedwydd nag iddo fe fynd mewn i deyrnas Duw.
A mae'r grandawyr yn dweud yn adnod 26, pwy yntau all gael ei achub? Hynny yw, os nid yw'r dyn yma'n gallu cael ei achub, pwy? I'r Iddewon, oedd cyfoeth yn symbol o fendith Duw. Achos oedd y dyn yma yn gyfoethog, iddyn nhw, oedd e wedi cael ei fendithio gan Dduw. Felly, os oedd e'n amosib i'r dyn yma i gyrraedd teyrnas nef, pa obaith i bobl eraill, pa obaith i unrhyw un. Ond mae Iesu'n ateb yn adnod 27. A mae'r hyn sy'n amosibl gyda dynion yn bosibl gyda Duw. A oes dim yn rhy anodd i'r arglwydd? Na beth mae'n gweud yn Genesis 18. Duw yn gofyn i Abraham, a oes dim yn rhy anodd i'r arglwydd? Heb ras Duw, mae'n amosib. Mae'n amosib i'r dyn ifanc hyn gyrraedd y nefoedd. Mae'n amosib i ni i gyrraedd y nefoes hefyd. Mae'n amosib, ond gyda Duw mae'n bosibl. Mae'r hyn sydd yn amhosibl gyda dynion yn bosibl gyda Duw. Roedd y dyn yma yn rhoi ei holl ffydd yn ei weithredoedd ei hunan. Adnod 18. Athro da, beth a wnaf i etifeddu bywyd tragwyddol? Beth a wnaf fi i etifeddu bywyd tragwyddol? Ond nid i weithredoedd nid ein gweithredoedd ni sydd yn ein achub, nid gyfe. 2 Timotheus, pennod 1. Ef anychubodd ni, a'n galw a galwedigaeth sanctaidd, nid ar sail ein gweithredoedd, ond yn unol a'i arfaith ei hun, a'i ras, y gras a roddwyd i ni yng Nghrist Iesu cyn dechrau'r oesoedd. Trwy ras yr ydym yn cael ein achub. Y Duw sydd wedi agor y ffordd i ni yw deyrnas ef. Odych chi wedi bod yn ceisio ennill iachawdwriaeth eich hunan? Odych chi fel y dyn ifanc yma'n rhoi eich ffydd mewn crefydd, mewn cyfoeth? Odych chi'n credu os na i hyn, na'r llall, byddai'n siŵr o ennill ffafr gyda Duw? Wel, mae Iesu'n gweud, mae'n haws i gamel fynd drwy grau nodwydd, nag i chi fynd i mewn i deyrnas Dduw. Dim ond trwy roi ein ffydd yn llwyr yn yr arglwydd Iesu Grist. Na'r unig ffordd i ni ennill bywyd tragwyddol. Adnod 29. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, nad oes neb a dawod dyn neu wraig, neu frodyr neu rieni neu blant, mwyn teyrnas Dduw, na chaiff dderbyn yn ôl lawer gwaith cymaint yn yr amser hwn, ac yn yr oes sy'n dod fywyd tragwyddol. Y Duw yn ein gwobrwyo ni am ei ddilyn am roi ein ffydd yno A Iesu'n addo ni yn Ioan 14. Yn hi fy nad, mae llawer o drigfannau, pe na byddai felly, a fyddwn ni wedi dweud wrthych, fy mod yn mynd i baratoi lle i chwi. Iesu'n paratoi lle i'r rhai sydd yn ei ddilyn Mae Duw yn galw arno ni i edrych i ffwrdd o'r byd. Edrych i ffwrdd o drysorau gwag y byd ac edrych ar y trysor mae Iesu wedi paratoi ar ein cyfer ni. O ble oedd calon y gŵr ifanc hwn? Ble oedd ei galon Oedd e wedi cael ei achub? O ble mae'ch calon chi heddi? Ewn ni mlaen, adnod 31 ymlaen. Cymerodd y 12 gydag ef a dweud wrthynt, dyma ni'n mynd i fyny i Jerusalem, a chyflawnir ar fab y dyn pob peth sydd wedi ysgrifennu trwy'r proffwydi. Oherwydd caiff ei drosglwyddo i'r cenedloedd, a'i watwar a'i gam drin, a phoer ei arno, ac wedi ei phlangellu lladdant ef ar trydydd dydd fe atgyfoda. Nid oeddent hwy yn deall dim o hyn, yr oedd y peth hwn wedi guddio ragddynt, a'i eiriau y tu hwnt yw hamgyffred. Crist yma yn dweud yn blaim, yn gweud yn blaim beth oedd mynd i ddigwydd iddo fe. Bod e'n mynd i
bod e'n mynd i cael ei wawdio, i amharchu, bod e'n mynd i gael ei boeri arno, bod e'n mynd i gael ei fflangellu, bod e'n mynd i farw, bod nhw'n mynd i ladde, ond ar y trydydd dydd bydd e'n atgyfodi. O beth mae'r disgyblion, sut maen nhw'n ymateb? Adnod 33, nid oeddent hwy yn deall dim o hyn. Y disgyblion yma, fel y llywodraethwr ifanc, wedi cael ei magu mewn crefydd, yn gwybod i ysgrythyr, y salmau, gwybod y proffwydi, wedi treulio amser gyda Iesu, wedi gryndo yn y fe'n pregethu, yn esbonio ystyr y proffwydolaethau, ond eto yn deall dim o hyn. Oedd y pethau hyn wedi cuddio ragddynt, a'i eiriau tu hwnt yw amgyffred. Dyma natur ni yn reiddiol fel pechaduriau, neu gyfe. A mae'r gair yn guddiedig wrthon ni. Falle bod ni wedi clywed yr efengyl 100,000 o weithiau, ond eto heb i ddeall. Falle bod chi wedi cael eich magu mewn eglwys, wedi dysgu gair Duw, ond eto mae'n guddiedig i chi. Falle bod chi'n gwybod neges yr efengyl, ond eto ddim yn nabod yr awdur. Wel, dim ond Duw sydd yn gallu agor ein llyged ni. Dim ond Duw sy'n gallu helpu ni drwy'r ysbryd glân. Fel mae'n gweud yn Effesied 3, i ymgyffred beth yw lled a hyd ac uchder a dyfnder cariad Crist, a gwybod yma cariad hwnnw, ei fod uwchlaw gwybodaeth. Duw sydd yn agor ein llyged ni. Gofynnwch i Dduw i agor eich llyged, i weld beth mae Iesu wedi gwneud drosto ni. I weld eich hunain, beth mae Iesu wedi gwneud drosto chi. Mae Duw wedi cyflawni i gynllun eich mwyn chi. Fel mae'n gweud yn adnod 31. A chyflawnir ar fab y dyn bob peth sydd wedi ysgrifennu trwy'r proffwydi. Beth nath Iesu i ni ar y groes? Wel, nath Eseia roffwydo hyn yn Eseia 53. Eto ein dolir ni a gymerodd a'n gweiledd ni a ddygodd. A ninnau'n ei gyfrif wedi ei glwyfo a'i daro gan Dduw a'i ddarostwng. Ond ar chollwyd ef mae'n troseddau ni a'i ddryllio am ein camweddau ni. Roedd pris ein heddwch ni arno ef, a thrwy ei gleisiau ef y cawsom ni i achad. A Iesu wedi gwneud y cyfan hyn ein mwyn ni. Wel, ar ddechrau flwyddyn newydd, odyn ni fel y llywodraethwr ifanc yma yn gofyn beth a wnaf i etifeddu bywyd tragwyddol. Cofiwch bod dim byd i chi gallu wneud. Mae Iesu wedi gwneud y gwaith eich mwyn chi. Trwy ras yr ydym yn cael ei achub. Effesied 2 adnod 8. Trwy ras yr ydych wedi'ch achub. Trwy ffydd. Nid eich gwaith chwi yw hyn, rhodd Duw y Duw. Wel, ar ddechrau blwyddyn newydd, cymrwch y rodd yma. Mae Duw yn eich roi i chi y bore yma. Peidiwch a dibynnu ar eich hunain, na'ch cyfoeth, na'ch eiddo. Dibynnwch ar Grist. Rowch eich bywyd iddo ef. Odyn ni, fel y disgyblion yma, yn teimlo bod ni ddim yn deall y pethau hyn. Bod y pethau hyn yn dywyll i ni. Bod ni ddim yn deall dim o hyn, fel y disgyblion. Wel, dyna dylse fod yn adduned ni y flwyddyn hon, i ofyn i Dduw drwy'r ysbryd glân i'n helpu ni, i ymgyffred beth yw lled a hyd ac uchder a dyfnder cariad Crist, a gwybod am y cariad hwnnw. Ac os i ni yn credu, os i ni yn gwybod am y cariad hwnnw, trwy ras Duw, beth sydd eisiau ni wneud y flwyddyn hwn? Wel, llawenhau, llawenhewch. Diolch byth fod Duw wedi trefnu ffordd i ennill ni. Trwy wad Iesu Grist, ni'n iawn. Mae Duw wedi wneud yr amhosibl. Cofiwch hyn yn y flwyddyn sydd i ddod, bod Duw wedi wneud yr amhosibl yn
ein bywydau ni. Ni'n mynd i ganu cyn bo hir, emyn enwog gwilym cyfeiliog, sy'n sôn am drefen fawr Duw a maddau ein pechodau ni. Cai trefn i faddau pechod. Mae Duw wedi rhoi trefen, cynllunio'r byd, cynlledu'r nefoedd wen. Mae wedi gosod trefn i faddau pechod yn yr iawn, yn Iesu Grist. Mae iachawdwriaeth barod i ni yn yr iawn. Y ddeddf o dan ei choron, cyfiawnder yn dweud digon. Iesu, oedd wedi byw bywyd perffaith, yn marw ar y groes yn ein lle ni, yn cael ei gosbi, fe bod holl gofynion y ddeddf yn cael ei cymodi fyna ar y groes. A'r tad yn gweiddi bodlon. Duw yn fodlon gyda'r aberth, unwaith ac am byth yn yr iawn. A beth sydd gyda ni wneud yn 2023? A diolch byth medd Seion. Diolch byth medd yr eglwys am yr iawn. A mae'r emyn yn cloi trwy ddweud, ni chollir neb a gredo, llawen hawn. Ta beth sydd yn digwydd yn y flwyddyn sydd i ddod? Ni chollir neb a gredo llawen hawr, gan lwyr ymroddi iddo. Dyna dylse fod ein gweddi ni, fel i unigolion ac fel eglwys ar ddechrau blwyddyn newydd, bod ni'n llwyr ymroi iddo ef a llawen hawn. Wel, i ni sydd yn credu, gadewch i ni lawenhau yn y newyddion da yr efengil ac i ymroi ein hunain iddo ef yn llwyr. Er mwyn enw. Amen.